Khe joto no sarui kaham, tini yo joto sara Tripura ni chini takhu sari rao no joto no makchaih phi ou. Khnai khe Bidhan Sabha nirbachon je 2 tarik khe pholaphol ghosona khe nai mi, bo no tui ye ang joto IPFT ni kormi takhu rao no ebong sara Tripura basi no santi sompriti rokha khe ye chole thanng ni baoh wo joto no thai kabomung. Mang khe takhu rao bo siba khe keha gonotontro desh wo chung ma tong ha mi, bo chung Tripura rajyo pho gonotontro bai no jorito ong thanng mi, bo siba khe keha bo, bodeima somoi chung ma painai, abo no no buk ma khelai nai. Are ong mi bo, painai chemnai abo tong ou. Painai, pai chem baoh no buta buti hima khe, are ong mi painai ni takhu rao no pho ba chemnai ni takhu rao no pho joto santi sompriti rokha khe ye chung kchang kchang maksom sarungsom tongnaima bo joto no makchaih phi ou. Bo ni loge loge wo ang samchu phimo joto Tripura basi ni keha chini bhagyo chokro khnai yo ri yag nai baoh wo chung joto no tini khaja khatungmo tongsomo ni sal sei. Are khe ma chung abo bo siba naisomo bthaima chung khnai yo mailai nai mi joto 36 lokho ba 40 lokho kasa kasi takhu rao ni chini bhagyo chokro khnai yo mai nai mi, tini yo hamching no chung khaja kharung tong nai mano. Ang pho jora wo, gothemon jora wo chung tonglai nai hing joto ni kchaihmung no bo se, ang bo joto no sara Tripura basi no tre dophe aini khaphang khakchangma ri ye, aini khlumung pho ri ha, oro asuh no nrao no kau kchaihmung. Khlum kha joto no, sarui kaham. Tini chung joto Tripura basi, Tripura wo tongnai rao joto si ou, 2 tarik March wo khe chini Tripura Bidhan Sabha ni vote tukemung ong nai. Lai thanngnai bo siba wo sbo brekhe juga ha, sbo brekhe tang ha, abo ni pholaphol chung vote result ni madhyome chung joto silai nai. Are ong mi bo vote tukemung ni result sa yakhosni skang ang Kanchanpur IPFT Division Committee ni secretary ni ong ye kauthai athai ni sanchumo le bo sei. Khnai yo je joi ong nai, abo jonogon ni joi ong mi hing ye chung mani la nai, ebong chung mani pho la ou. Are ong mi jara painai, jepho paithou, jepho sorkar khathou, tong kchang tong ye, kaham khe ye chung, chini sara Tripura wo ba onnanno zaga wo tre brekhe ong thanng, chung abo no naihing ya mani, kom se kom chini Kanchanpur sub division ni chini tongmung akol no chung sara Tripura wo, sara Bharat wo, sara desh wo chung chini tongmung akol no prokasyo khe nai baoh ye, tongmung kaham sei hing ye prokasyo khe nai baoh ye ang joto no kaba ou. Are ong mi khnai yo counting ni somoi yo counting pai ye pho no, jeba party pho paithou, hoito chung pho no paithou, hoito being pho no paithou, je painai no kau kchaihmo bo sei, akhe elaka basi no kau kchaihmo bo sei. Ong khe tini chung bo joto Tripura basi takhun khun sahka wo kauthai athai ni kchaihmo, chini party IPFT Kanchanpur Division Committee ni torof theke tre thaiha ma siri phi ou. Chini party ni president bini sori pho no sisa osustho. Ong mi chung bini saohslái pho no bahcha ye kauthai athai ni bini mkhu dei maimo kau no chung chini division committee ni mkhu dei khe no joto elaka basi no ma siri mi sei. Are ong mi takhu rao joto no tre waiha kau ma kchaih phi ou. Je pho ongthou result, je painai bung no sorkar khe nai. Je pho paithou, jonogon le bini proja se ong nai. Are ong mi chung tong kchang, akol kchang, tangmung kaham no se chung example khe ye sara Tripura wo chung Kanchanpur sub division bini udaharon, bini example ong ye baihkhouh mai man baoh panda wo joto takhung khorang no ang tre waiha kau ma kchaih ou, bo suh sa ye no aini kau bai ha, joto no hambai.